Assalamu alaikum, Атырау облысының тұрғындары, қаламызда Атырау ет орталығы халал мал базары ашылды. Біздің мал базарымыздың басқа базарлардан ерекшелігі бұл жерде барлығы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Ендеше бірге көрейік. Көріп тұрғандарыңыздай бізде мүмкіндік шектеулі жандарға барлық жағдай жасалған. Кешеннің басты артықшылығы халал мал сою құрылғысы. Бізде кәсіби қызметкерлер сіздерге әртүрлі қызмет түрін көрсетеді. Шек қарын ашу, бас үйіту, етті бұтарлау. Және де еттің сапасын сақтау үшін бізде осындай салқындатқыш бөлмесі бар және мұздатқышымыз да бар. Шо. Барлық процестер өз мәресіне жеткеннен кейін сіздердің еттеріңіз осындай бокстарға салынып, сіздерге қарай бағытталады. Малыңыз сойылып жатқан кезде сіздерге күту аймағында барлық жайлы қарастырылды. Осылайша малыңыздың сойылу барысын толығымен тамашалай аласыз. Ер адамдарға және де әйел адамдарға осындай намаз оқитын бөлмелер де бар. Егер де сіз ет саудасымен айналысыңыз келсе, бізде осындай ашық алаң қарастырылған, емін-еркін саудаңызды жасай берсеңіз болады. Қонақтарымызға осындай асханада қарастырылған дәмді әрі жылдам. Мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге арналған осындай мал сату орны ұйымдастырылған және сіздерге арналған жатақханамыз бар. Атырау ет орталығы халал мал базары келушілерді асыға күтеді. Біздің мекен жайымыз Атырау-Орал тас жолының көпірінің оң жағында орналасқан.